Noj qab nyob zoo tsoom niam cov txiv, tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom nkauj muam, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws saum huab saum cua. Tsob uas nej tab tom saib thiab ntsia ntsoov ntawm no yog hu ua raws liab. Tsob raws liab ntawm no muaj txiaj ntsig rau yus kawg nkaus li thiab. Tab sis ua ntej peb yuav mus paub txog tus txiaj ntsig ntawm tsob raws liab no, peb los mus saib tsob tshuaj no kom tseeb meej ib lwm ntxiv, txhawm rau kom cov tseem tsis tau paub tsis tau pom ho tau paub tau pom tau kawm, thiab tau coj mus siv rau yus cuab yim neej los yav tom ntej. Xws li peb tab tom pom ntawm no yog daim nplooj yom, nws yuav txaij ua ob kab dawb dawb sab nraum qhov nplooj li no na yom. Ho tsob raws liab no nws yuav muaj ntsis ua hmab tsis tsawv na yom, li peb pom ntawm no na, ua hmab tsis tsawv. Ho sab qab nplooj yom, nws yuav liab rub doog ua xim paj yeeb na yom, xim paj yeeb liab doog li peb pom ntawm no na. Tsob raws liab no zoo coj los hau rau xyaw nqaij qaib noj los kuj qab kawg nkaus li thiab yom, tsuas yog peb de cov ntsis coj los hau xyaw nqaij qaib noj, tsaws qaib noj qab kawg nkaus li thiab na. Cov raws liab no nyob teb chaws Thaib yom, lawv cog ntau kawg nkaus li na. Lawv cog ua tsheej laij xwb na, vim tias lawv paub tias zoo ua tshuaj zoo yom, thiab kuj muaj neeg yuav kawg nkaus li thiab. Raws li paub mas nyob teb chaws Thaib lawv muag 1 kis lus mas 100 tawm npaj tiam na. Mas lawv cog ua tsheej laij, cog ua tsheej thaj ntau na yom. Xws li npaj no peb los mus paub txog tus txiaj ntsig ntawm tsob raws liab no yom. Tsob raws liab no yog ib tsob tshuaj yuav pab kho koj lub raum na, yog tias leej twg mob raum, raum ak xej, raum tsis ua hauj lwm zoo lawm yom, tsob raws liab no yuav pab tau koj na. Kev siv ntawm tsob raws liab no yooj yim xwb yom. Yog tias koj tsis xav rhaub ntau yom, koj tsuas yog lob li peb khij yom, peb khij cov raws liab no ces koj mus rhaub rau dej li pab mas li ntawm 1 lis kheeb no yom, 1 lis kheeb dej ntawd, koj rhaub kom npau kom nto li pab mas 20 nas this ntawd saud na. Ces koj coj los haus xwb na, haus sawv ntxov tsaus ntuj yom. Koj tsis tas haus theem dej los tau, koj haus ua tshuaj xwb na yom, sawv ntxov haus ib khob, tsaus ntuj haus ib khob yom. Yog tias koj muaj tub yees yom, koj rhaub kom ntau los tau, koj lob kom tau 1 kis lus tej uas yom, ces koj mus rhaub xyaw dej li pab mas li ntawm 5 lis dej na yom. Rhaub kom npau kom ntev tsawv kom ntxim li cov kua tshuaj nws los tas yom, pab mas li peb plaub caug nas this tej, xuab moos tej yom, kom cov kua tshuaj nws los rau hauv dej tas lawm. Ces yog koj muaj tub yees ces koj ntim rau taub dej tej ces koj coj los muab cia hauv tub yees, cia tau haus ntev ntev los yeej tau na. Ua ntej koj yuav paub tias koj tus mob zoo los tsis zoo ntawd yom, koj tiv tam na yom. Yog tias koj tus mob raum ntawd yom, nws mob tsis loj heev ces koj haus ib hlis mus ham ob hlis los yog rau peb hlis ntawd xwb ces yeej zoo li na. Yog tias koj tus mob ntawd yog ib tug mob loj lawm yom, tias txog plaub qhab tsib lawm, koj yuav tau haus txog li pab mas tsib hlis tej na, haus txog tsib lub hlis mas koj mam paub tias zoo los tsis zoo na. Yog li no thaum koj haus koj tsum haus tiv tam yom, haus kev mloog kev tiv tam pais thiab. Thiab muaj qee yam zaub mov tej zaum yus yuav tsum tau caiv thiab yom, xws li yam qab ntsev na yom, yam qab ntsev, qab ntsev, yog daw ntsev dhau, tsis txhob noj tej yam daw ntsev dhau yom, thiab yam muaj roj dhau, nyeem roj dhau los yog ntsim dhau thiab, yam uas iab dhau thiab yom, kuj txhob noj thiab yom. Tej yam ntawd yus, yog tias yus mob raum lawm yus yuav tau caiv tej yam ntawd thiab na. Yog li no peb los kawm lub ntsiab lus, qhov luv luv no xwb, qhia kiag lub ntsiab lus xwb, peb yuav tsis hais ntau yam yom. Yog tias leej twg tau paub tau pom lawm yom, nco ntsoov yog tias koj pom nyob qhov twg nco ntsoov coj mus cog na, rau yus tau vaj tau tsev yom, cog rau hauv thoob los tau yom, yam ua tej thoob li ntawd no yom, ces cog rau nrhiav kom ntau los cog cia tau siv na yom. Thiab nco ntsoov na yom, coj mus qhia rau yus cuab yim neeg, qhia rau yus tej kwv tij neej tsa paub, tsam lawv ho muaj tus kab mob ntawm no ho tau siv ho tau coj mus siv na. Nco ntsoov like koj share rau lwm leej lwm tus yus cov phooj ywg kom paub kom txhij kom txhua, txhawm rau ua kev sib pab rau hais tias peb ua tib neeg nyob yom, peb yog tib neeg ib yam, Hmoob ib yam, yog li ces yuav tsum tau sib pab na. Yog li no ces peb los sib cog paub li no xwb yom, hais txog ntawm tsob raws liab no na yom. Ua tsaug ntau na.